Tini chasal 19 August salmario haste gwnangwi haphangni simi chengwi juda juda motha club ni luajung bai kwtal Tripura swnamnai eba Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni phil bisi 15 achaima sal hohom dodom kheno palaijakha. Abo kheno Lefunga RD block bai khopjak Kaichi bisino tei Obicharan sub-zonal o kaisa kotor panda khlaijakha. Aro manjakha maya gwnang EM Runel Debbarma khobwi TEF ni adong tei kubuni rok. Bubagrani tongthok achaima salo cake ramani ulo Bubagrani achaima salo rwgwi asalo chukya nukhungrokno mairung dal bagmani logi logi sak baithangni pocket ni rang bai kwrwi bigra lukurokno kisaswk chukthun uansugwi chubachu rikha maya gwnang EM. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Maharaja. Tini tabuk Maharaja Bir Bikram birthday no rwgwi eba bini birthday celebration no rwgwi tini chwng 10 ta VC je tongmani chini Lefunga VC ni under o ba Obicharan sub-zonal ni under o tini je kwrwi nukhungni lukurokno chwng financial ba je kunu kaisa bag o je chuksak chwng bongno mairum, dail, alu, soyabin, piyaj, bibhinno rokom items rwkha. Tai tini chwng o birthday no rwgwi Obicharan sub-zonal o bo, Obicharan sub-zonal tai TEF ek loge chwng o birthday celebration bo khailaikha. Hambai.